Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Dolgu bitti. Şimdi buranın kodu da bu. Şöyle bu kodda alıyoruz arkadaşlar. Bu tarafta giriş. Bakın. Şurası çok fena sert taş. Arkayı boşalttım. Birazcık tesviye yaptık burada. Buralarda da şimdi şuradan rampayı vereceğim aşağıya doğru. Arabaları alta alacağım. Sunny'nin içini merak eden arkadaşlar böyle bakabilir. Çok boş bir makine. Ses gelmez. Arkadaşlar tesviyemiz yani kodumuz bu olacak. Burada bir kademeli kod var. 10 metresi 20 santim yüksek olacak. Şu yoldan 10 metresi 20 santim yüksekte olacak. 10 metreden sonra 20 santim aşağıda olacak. Makinenin camlarını makinenin camını siliyorum temizlenmiyor ya. Burası taşlı hafriyat arkadaşlar. Tesviyesi bayağı zor oluyor. Ya bir tane taş çıkıyor. Mesela şurası 5 santim yüksektir ama bu mecbur düşürmek gerekiyor. Birazcık uğraştırıcı arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar izlenmeler, beğeniler, yorumlar düştü. Haberiniz olsun. Koltukta bir gacır gucur sesler var arkadaşlar. Beni de sinir ediyor. Bir de makine durmuyor. Yerinde durmuyor.
arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni izleyen arkadaşlar kanalıma abone olursa sevinirim. Videolarım gelecek. İyi seyirler arkadaşlar. Teşekkürler.